Esta tortuga estaba tan débil que parecía no tener esperanza. Fue encontrada cubierta de percebes que dificultaban su movimiento. Un equipo de rescate la llevó a un centro de rehabilitación para intentar salvarle la vida. Durante 92 días recibió cuidados, alimentación y tratamiento constante. Poco a poco recuperó sus fuerzas y volvió a nadar con normalidad. Llegó el gran día. La llevaron de regreso al océano. Apenas tocó el agua, nadó con fuerza hacia su hogar. Cada rescate demuestra que una vida puede cambiar gracias al esfuerzo y la compasión de muchas personas. Comenta Esperanza para traer más casos que fortalezcan la fe en la humanidad.